Уӕ хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ дзы комкоммӕ фӕдзурӕм хъӕуты цардыл. Цы риссаг фарстатӕ дзы ис, стӕй дзы цы ис зӕрдӕ кӕмӕй райы, ахӕм хъуыддӕгтӕй. Ахуыр аз кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уый фӕдыл нӕ программӕйы равзӕрстам ахуырадон темӕ. Баст у скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты куыстимӕ. Дӕттӕ скъолатимӕ кӕй иу кӕнынц, уыцы хъуыддагыл. Рацарӕзтытӕ цӕуынц ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Ӕхгӕнынц рӕвдауӕндӕттӕ, иу сӕ кӕнынц скъолатимӕ. Уыцы уавӕр баст у ӕхца сфӕстауӕрц кӕнынимӕ. Ома хъӕуты чысыл адӕм цӕры, муниципалон скондты ӕхца нӕй рӕвдауӕндӕттӕ аразынмӕ ӕмӕ сӕ дарынмӕ. Уыцы аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕхгӕнынц скъолатӕ дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг 6 азмӕ Уӕрӕсейы сӕхгӕдтой скъолаты ӕртыццаг хай. Реформӕ сывӕллӕттыл куыд ахады? Нӕ республикӕйы кӕцыдӕр хъӕуты ацы хъуыддагимӕ разы не сты, иннӕтӕ разы сты. Уӕдӕ йӕм ахӕм алыхуызон цӕстӕнгас цӕмӕй ис, уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм ацы сахаты дӕргъы. Зонгӕ кӕнын уый тыххӕй не студийы уазджытимӕ. Табуапси Рахизфарсы районы Ольгинская администрацийы сӕргълӕууӕг Дзлиаты Таймураз, Хуымӕллӕджы рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Куымситы Оксана, Дыгуры районы ахуырады управленийы кусӕг Зӕнджиаты Тимина, Мустыздӕхы скъолайы сӕргълӕууӕг Салаты Белла ӕмӕ Алагиры районы Суададжы администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Камазаты Ольга. Уӕ изӕр хорз, уе ппӕтӕн дӕр. Изӕр хорз. Бузныг кӕй нӕм суазӕг кодтат, уый тыххӕй дард рӕттӕй фӕцыдыстут, чи хӕстӕгӕй, чи дардӕй, фӕлӕ ам стут, уый у сӕйрагдӕр. Зӕгъут-ма, ацы рацарӕзт куыд нӕ бӕстӕйы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр цӕуы, нӕ? Ӕмӕ Таймураз, куыд нӕлгоймаг, афтӕ дӕуӕй райдайдзыстӕм. Цӕмӕ хъуыди уыцы рацарӕзт? Раздӕр ахуырады пълан куыд уыди, уый нӕ цардимӕ нал бадти? Изӕр хорз уыд иу хатт ма. Ер махӕн ёс фарста стӕсӕм азы сыстадис мӕ Нӕ рӕвдауӕндонмӕ скъола иу кӕнын, зӕгъгӕ, хъӕуы мӕ. Ӕрӕф ӕз дӕр уыйас не мбӕрстон йӕ мидис цы у, цӕмӕй кӕнӕм, цӕмӕ хъӕуы ивддзинӕдтӕ. Ӕрӕмбырд кодтам нӕ депутатты дӕр, хистӕрты дӕр, рӕвдауӕндоны сӕрлӕууӕг дӕр, скъолайы сӕрлӕууӕг дӕр, бадзырдтам сӕм ӕмӕ Беслӕнӕй дӕр нӕм ӕрбацыдысты районӕй ӕмӕ уыдон дӕр загътой, радзырдтой, уый дзы хуыздӕр уыдзӕн, уый дзы ӕвзӕрдӕр уыдзӕн, цы дзы уыдзӕн хуыздӕрмӕ. Уӕд мах уыцы уынаффӕ рахастам ӕмӕ мах уый нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕрмауал нӕ нӕ хъӕуы. Может, гӕнӕн ис ӕмӕ райсом бон уый хуыздӕр уыдзӕн, гӕнӕн ис ӕвзӕрдӕр уыдзӕн. Фӕлӕ абон бон уал афтӕ бауадзӕм, бакӕсӕм иннӕтӕм ӕмӕ куыд равдисдзӕн йӕхи, уымӕ гӕсгӕ. Бирӕ ныхас кодтон ахуыргӕнджытимӕ дӕр, скъолайы сӕргълӕууджытимӕ дӕр, ома ӕндӕр хъӕуты дӕр, горӕтуӕттимӕ дӕр ныхас кодтон, сымах куыд уынут, уыцы уавӕр куыд уыдзӕн ӕмӕ чидӕр зӕгъы хуыздӕр уыдзӕн, чидӕр зӕгъы ӕвзӕрдӕр уыдзӕн. Фӕлӕ мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, ӕрдӕбон йӕ хъуыды цӕй мидӕг уыдис? Ӕхца экономит кӕнынмӕ. Кӕмӕн, кӕуыл нӕ сывӕллӕттӕн ой нӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы ӕви ӕмбан, цӕмӕй сыл ёсы ӕхца сын бамбӕхсӕм ӕви куыд сын кӕнӕм, уый нӕ кӕстӕртӕ сты нӕ райсом бон у. Таймураз, ма фӕбӕрӕг ӕхца сыл куыд хъуамӕ йед кӕнӕм? Ӕмӕ фӕбӕрӕг кӕнӕм, Ольгинскӕйы ис хицӕнӕй рӕвдауӕндон дӕр ӕмӕ дзы ис скъола дӕр. Нӕ? Кӕрӕдзийы ӕппындӕр ницӕмӕй хъыгдарынц ӕмӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр кусынц хицӕнтӕй. Кусынц хицӕнтӕй, о. Мӕ сӕ баиу кӕнын бафӕндыди, цӕмӕй ӕхца фӕстауӕрцгонд ӕрцӕуой, рӕвдауӕндон ракӕной скъолайы бӕстыхаймӕ. О, скъоламӕ бакӕной мӕ, цӕмӕй сын скъолайы сӕргълӕууӕг дыууӕтӕм дӕр кӕса скъоламӕ дӕр мӕ рӕвдауӕндонмӕ дӕр. Мӕн уыдзӕни хӕдивӕг, кӕцы кӕсдзӕн рӕвдауӕндонмӕ. Фӕлӕ уыцы скъолайы сӕргълӕууӕг чи у, уый уӕддӕр цӕмӕй сахуыр уа рӕвдауӕндоны куыстыл, уый, уый дӕр уый ӕндӕр куыст у. Кӕд ӕмӕ ис ахӕм сӕргълӕууӕгджытӕ, афтӕ дӕр зӕгъӕн нӕй, мӕнӕн бирӕ куыст уыдзӕни, зӕгъгӕ. Бирӕ куыстӕй нӕу, ис мингай ахуырдзаутӕ кӕм и, ахӕм скъолатӕ дӕр ис. Уым уыйас дӕр нӕ уыдзӕн, кӕд ма мин ӕмбисӕдтӕ мӕ нӕ уыдзӕн, куы сӕ баиу кӕнай, уӕддӕр. Фӕлӕ уый ӕндӕр, куыд ӕй зӕгъон, йӕ куыст ӕндӕрхуызон, уым та ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ цӕмӕй ууыл уал сахуыр уа, уыцы цалхыл слӕууа, уый тыххӕй рӕстӕг рацӕудзӕн, уый тыххӕй сывӕллӕттӕ цӕмӕйдӕрты фӕкъуылымпы уыдзысты, гӕнӕн ис. Афтӕ дӕр бирӕ рӕстӕг фесӕфтам. Нӕуӕдзӕм азты мах тынг бирӕ рӕстӕг фесӕфта нӕ ахуырад, цӕмӕй ӕртӕккӕ ахӕм уавӕры кӕй сты, уый мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕгӕй цы. Мӕ ма йын ноджыдӕр цалхы дуртӕ вӕрӕм, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст у. Таймураз, тӕккӕ бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм уыцы хъуыддагыл дӕр. Скъолайы цал адӕймаджы рӕвдауӕн, цал уыдӕттӕ иууылдӕр ахсджиаг вӕййынц. Тимина, ныр дӕу бафӕрсын куыд Дыгуры районы минӕвар афтӕ нӕ. Сымахмӕ та хъуыддаг куыд у? Рацарӕзт уӕм цӕуы фылдӕр скъолаты рӕвдауӕндӕтты хсӕн ӕви скъолаты? Махмӕ уыцы оптимизаци нӕ зонын, чи йӕ хуыдта реорганизаци, чи скъолаты педагогон кадртӕ фӕкъаддӕр кӕныны методикӕ, чи та оптимизаци. Уый махмӕ райдыдта 2010 азы, куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр афтӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахуырады хицауад дӕр, стӕй администраци дӕр уыцы фарстамӕ цы цӕстӕй ӕркӕсой, уымӕй уыдис бӕрӕггонд цыдис скъолаты дарддӕры хъысмӕт, стӕй рӕвдауӕндонты дӕр. Махмӕ рӕвдауӕндонтӕ ӕвнӕлд не рцыдис. Уымӕн ӕмӕ ахӕм уынаффӕ рахастой ӕмӕ уыдон мӕнӕ мӕ раздӕрӕй раздӕр чи дзырдта, уый куыд загъта Таймураз, афтӕ уыдонӕн ис ӕндӕр хуызы куыстуаг, уыдонӕн сӕ методикӕ дӕр, сывӕллӕттимӕ кусыны методикӕ дӕр у ӕндӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уынаффӕ хаст ӕрцыдис ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм мах нӕ бавнӕлдтам. Фӕлӕ скъолаты нӕм ӕрцыдис реорганизацигонд. Цы хуызы бӕлвырддӕр? Цы хуызы мах районы ис 10 скъолайы, ӕмӕ уыцы 10 скъолайы фондз баззадысты куыд астӕуккаг скъолатӕ. Ома дзы ис 11 къласы? О, 11 къласы. Иннӕ фондз скъолайы та сты фарастазон скъолатӕ. Ома фыццаг къласӕй фарӕстӕм къласы онг ахуыр кӕнынц. Цӕмӕ бахъуыди уыцы хъуыддаг саразын? Уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ нӕ скъолайы, нӕ районы скъолаты хъӕуты уӕлдайдӕр фарӕстӕм къласы фӕстӕ скъоладзаутӕ ацӕуынц чи техникуммӕ, чи училищемӕ, ӕмӕ дзы тынг чысыл скъоладзаутӕ ма иу баззади. Зӕгъӕм, къласы иу цал адӕймаджы ма баззад? Къласы иу баззади, зӕгъӕм, иу дӕс скъоладзауы, иу 15 скъоладзауы, кӕнӕ та иу дӕсӕм къласмӕ ӕрбацыди хъӕуты фондз скъоладзауы дӕр, афтӕ дӕр уыдис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм уынаффӕ рахастам. Уыцы уынаффӕ нӕ районы администрацийы, стӕй ахуырады сӕргълӕууӕг Къорнаты Вадим оптималондӕр вариант ссардтой уый, цӕмӕй нӕ уыцы чысыл скъолаты чи сты, уыдон стырдӕр скъолаты дӕлбар ма бацӕуой, то есть стали Ома, ацы сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, кӕцы хъӕуы, зӕгъӕм, иу хъӕуы скъолатӕ цӕуын райдыдтой иннӕмӕ, уым батымбыл сты, фӕфылдӕр сты. Гъер, зӕгъӕм, Урсдон, Хъарман, Сындзыхъӕуы рдыгӕй, уым Хъарман баззади иуӕндӕсӕм кълас дзы баззадис. Иннӕ дыууӕ скъолайы Урсдон ӕмӕ Сындзыхъӕуы сывӕллӕттӕ та цӕуынц уырдӕм. Лыстӕгдӕр хабӕрттыл ӕрдӕбон куы загътон, афтӕмӕй нӕ нырма уал афтӕ афӕлгӕсты хуызы дзурӕм нӕ фарстайыл. Ныртӕккӕ та Белоуд дӕу бафӕрсдзӕн. Ды дӕ мусты здӕхы скъолайы скъолайы сӕргълӕууӕг. Мустыздӕхы скъолайы ис рӕвдауӕндон. Цымӕ рауади афтӕ, ӕмӕ сымах баиу кодтат рӕвдауӕндон дӕр ӕмӕ скъола дӕр. Цалынмӕ ныхас кӕнын райдыдтай, уӕдмӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой хӕрзцыбыр ӕрмӕг Мустыздӕхы рӕвдауӕндоны тыххӕй. Мах дзурдзыстӕм, цы нывтӕ та уыдзысты экраныл. Хуарз. Уезӕрти хуарз еума хатт дӕр. Мӕнӕ мӕ разӕй Тимина куд радзурдта, гъе уомӕ гӕсгӕ сувӕллӕнттӕ махмӕ минкъийдӕрӕй-минкъийдӕр кӕнун райдӕдтонцӕ ма дууӕ мини дӕсӕймаг анз ку ралӕудтӕй, гъе уӕд махмӕ адтӕй фондз ӕма цуппаринсӕй ахурдзауи, скъоладзауи. Ма уонӕн ба гъудӕй фарӕстӕймаг кълас ку фӕцӕнцӕ, уӕд си гъудӕй, цӕмӕй идарддӕр алкедӕр профилизацимӕ гӕсгӕ йӕхе профильмӕ идарддӕр дӕсниад растӕй куд райстайдӕ, уой туххӕй. Ма уӕхӕн фадӕттӕ ку нӕ адтӕй, уӕд махмӕ ба ес нӕ гъӕуи синхаг станицӕ Николаевская. Уоми байзадӕй астӕуккаг скъола, ма мах сувӕллӕнттӕ ку нин рани ниввардтонцӕ автобус дӕр, ма райдӕдтонцӕ еуордӕмӕ цӕун, уоми идарддӕр сӕ ахур идарддӕр хастонцӕ. Ма зӕгъӕн ес, машинӕ адтӕй хъӕбӕр хуарз уавӕртӕ. Уотӕ гӕнӕн дӕр нӕййе, ма сувӕллӕнттӕ сӕхуӕдтӕ цудӕнцӕ къахӕй раги дзамани куд цӕйуонцӕ. Ачи скъола раздӕр дӕр раздӕр адтӕй мосиздӕхи астӕуккаг нӕ уидӕ, фал восьмилетний, фараст, фараст класси, астанжиккон адтӕй. Ма мӕнӕ се ӕз ку истӕн сӕргълӕууӕг, еуӕд цалдӕр анзи иссӕй астӕуккаг скъола. Ма уомӕ гӕсгӕ мӕнӕ енур ку ркастӕнцӕ ахуради сӕргълӕууӕг Къорнати Вадим, мӕнӕ нӕмӕ нӕхе министерствӕй дӕр ӕрцудӕнцӕ. Ма баунаффӕ кодтонцӕ ӕгасдӕр, цӕмӕй дӕсӕймаг ӕма еуӕндӕсӕймаг къласи сувӕллӕнттӕ фараст кълас ку фӕуонцӕ, уӕд идарддӕр сӕ ахур рахӕссӕнцӕ Николаевский астӕуккаг скъола. Уый бамбӕрстам, рӕвдауӕндон та. Гъеуой фӕсте баунаффӕ кодтонцӕ, цӕмӕн, уой туххӕй ӕма Мостиздӕхи скъолай, Мостиздӕхи гъӕуи некӕд адтӕй рӕвдауӕндон. Мӕнӕ фараст анзей размӕ 2010 анз ку цагътон, гъеуӕдмӕ ци некӕд адтӕй Мостиздӕхи скъолай рӕвдауӕндон. Минкъий сабийтӕ ба си адтӕй. Ма алкедӕр сӕ мадтӕлтӕ, сӕ ниййергутӕ кӕстӕрти сабийти кодтонцӕ Николаевски садик или рӕвдауӕндонмӕ, да. Фал гъеуӕдта ку баунаффӕ кодтонцӕ, уӕд еу цари буни иссӕнцӕ сувӕллӕнтти рӕвдауӕндон ӕма скъола еумӕ. Ома ам цӕмӕй сувӕллӕнттӕн Сывӕллӕттӕн цӕмӕй фӕзына рӕвдауӕндон, уый тыххӕй суӕлдай кодтат уӕ хистӕркъласонты, нӕ? Ӕмӕ дзы бакодтат ацы сывӕллӕтты. Ма сывӕллӕттӕ ке зӕгъун ӕй гъӕуй, нӕ рандӕдтайуонцӕ Николаевскмӕ, фал сӕ нимӕдзӕ хъӕбӕр минкъийдӕр кӕнун райдӕдта. Фӕмминкъийдӕр ӕй. Сабитӕн ӕви скъоладзаутӕн? Скъоладзаутӕн, скъоладзаутӕн. Ма еумӕ гӕсгӕ ба удта Гъуди кӕнун гъудӕй сабийтӕбӕл дӕр ма син удта еу цари буни райгон кодтан онӕн дӕр дуйинсӕй сувӕллони бунатӕн. Ерон куд кӕсы, ер ахӕм уавӕр нӕ хистӕр кълӕстӕ дзы айстой скъолайы ӕмӕ уӕд афтӕ нӕ уайдзӕн ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ ныййарджытӕ афтӕ хъуыды кӕндзысты, иугӕр мӕ уӕддӕр мӕ сывӕллоны фӕстӕ дарддӕр ахуыр кӕнын хъӕудзӕн ӕндӕр скъолайы, уӕд ӕй уыциу лӕвӕрд ӕндӕр скъоламӕ радтон. Афтӕ нӕ уайдзӕн рӕстӕгимӕ? Уотӕ дӕр си адтӕй фиццаг еу анзи фӕсте ку райгон кодтан, ма еуотӕ цалдӕр мадтӕлтитӕ ниййергутӕ рагъуди кодтонцӕ мӕнӕ сумах куд зӕгъетӕ, уотӕ. Ма сӕ райдӕдтонцӕ дӕттун Николаевски астӕуккаг скъоламӕ дӕр. Фал удта е адтӕй еу дууӕ анзи, еудта сӕ уже нӕхемӕ дӕттун райдӕдтонцӕ наукӕй. Хорз, нӕ уый та уӕм куыд кӕсы, йе ахӕм уавӕр куы вӕййы, нӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ йе бирӕ хъӕуты зоныс дӕр, ӕмӕ сӕ цот цӕргӕ иу ран кӕнынц, фӕлӕ сӕ цот цӕуынц бынтон ӕндӕр скъолатӕм, иннӕ хъӕутӕм. Ӕмӕ куыд уӕм кӕсы, рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд уыцы хъуыддаг куы ныффидар уа, уӕд адӕм, фӕсивӕд хъӕуӕй арӕхдӕр ӕмӕ фылдӕр нӕ цӕудзысты? Уӕддӕр дзы скъола Уӕддӕр скъолайы фӕстӕ ахуыр кӕныны фадат нӕ уыдзӕн хистӕр кълӕсты. Цӕй ма йӕ уыциу лӕвӕрд ракӕнун ӕндӕр скъоламӕ. Иуылдӕр рационалон кӕй хонынц, афтӕ хъуыды кӕнынц. Цалдӕр цалдӕртӕ, беретӕ сӕ нӕ дӕттунцӕ уордӕмӕ. Енур си может мах гъӕуй Николаевский скъоламӕ цӕуй хестӕр кълӕсти. И то етӕ дӕр фарстимӕ класси фӕсте рандӕнцӕ. Удта мӕнӕ аци рӕвдауӕндон ку аразтан, уӕд хъӕбӕр минкъий ӕхцай фӕрӕзнитӕ багъудӕй. Енур кӕд гъудӕй хъӕбӕр берӕ ӕхца, уӕд мах багъудӕй, цӕмӕй дӕс милуани, уӕд мах ба багъудӕй аст мини сом. Уый нӕуимбӕрстгонд у, сывӕллӕттыл фӕстауӕрц кӕнынц ӕмӕ къуылымпы кӕны кӕм ахуырады процесс, ныртӕккӕ ма уый тыххӕй дӕр дзурдзыстӕм, ахуырады хъуыддаг куыд цӕуы, къуылымпыгонд цӕуы ӕви нӕ. Ольга, рахызтыстӕм дӕумӕ дӕр, Суададжы цӕмӕ бахъуыди, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ, уым дӕр скъолайы мидӕг ис рӕвдауӕндон, цӕмӕй бахъуыди иу кӕнын? Истори куыд уыди? Ну, зӕронд раздӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндон уыди, зӕронд скъола кӕм уыди, уым ӕмӕ дзы ӕппындӕр ед нӕ уыди. Уавӕртӕ дзы нӕ уыди. Дон хастой, дон хӕссӕггаг 66-ӕм азы нӕм байгом и. Иу мин фарассӕдӕ 66-ӕм азы июны байгом кодтам. Кодтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Мӕ дзы ӕппындӕр уавӕртӕ нӕ уыди. Дон хӕсгӕ донӕй кодтой, хӕринаг, зӕронд кусджытӕ, в общем, тынг фӕфыдӕбон кодтой. Стӕй ног ӕртӕуӕладзыгон скъола нӕм сарӕзтой 66-ӕм азы. Мӕ уый кусын куы байдыдта, И уӕд 67-ӕм азы ӕривтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндон скъолайӕн йӕ галиу фарсӕрдыгӕй сын схай кодтой ӕмӕ йӕ уым иуырдӕм цӕуынц сывӕллӕттӕ. Суададжы рӕвдауӕндонӕй дӕр нӕм ис ӕрмӕджытӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нын сӕ равдисут видео ӕрмӕджытӕ. Сывӕллӕттӕ дзы куыд архайынц, куыд сӕ хъомыл кӕнынц. Мӕнӕ Суададжы скъола нӕ ереум сты. Мӕ ма зӕгъ, Ольга, мах куы ныхас кодтам рӕвдауӕндоны кусджытимӕ дӕр, уӕд загътой, нӕ уый къуындӕг дзы кӕй у, уый, ӕмӕ дзы уавӕртӕ бынтон хорз кӕй нӕй сывӕллӕттӕн, уый. Бафӕдзӕхстой, цӕмӕй раарфӕ кӕнӕм, ну, мӕнӕ Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕртӕккӕ алы хъӕуы дӕр бабӕрӕг кӕны, цы хъӕндзинӕдтӕ дзы и, уыдон сбӕрӕг кӕны. Мӕнӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон къуындӕг у, ӕмӕ ахӕм уынаффӕ рахастой, цӕмӕй ма йӕм бафтауой йӕ арӕзтадмӕ йой тыххӕй. Ӕмӕ йын йой тыххӕй тынг бузныг, дам-иу зӕгъ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн, йосы Алы хъӕумӕ дӕр йӕ хъус кӕй ӕрдардта ӕмӕ алы хъӕуы хъӕндзинӕдтӕ дӕр кӕй уыны ӕмӕ кӕй зоны, уый. Ери куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Алагиры район, Мусты здӕхы, ома Дигорайы район разы сты скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ иумӕ кӕй сты, уымӕй нӕ? Иумӕ кӕй кусынц, къуылымпыдзинӕдтӕ не взарут? Мӕнӕ махмӕ ер, зӕгъӕм, иунӕг скъола, ӕрмӕстдӕр Мустыздӕхы скъола. Иннӕтӕ алчидӕр алы рӕвдауӕндон дӕр кусы хицӕнӕй, сӕрмагондӕй. Алкӕмӕн йӕхи сӕргълӕууӕг ис, йӕхи коллектив дзы ис. Ӕмӕ нӕм ахӕм проблемӕ махмӕ нӕй. Дыгуры районы. Фӕлӕ уӕддӕр Мустыздӕхы разы стут сымах иумӕ кӕй кусут, ӕви уын ӕндӕр гӕнӕн нӕй? Рӕвдауӕндон дзы нӕй, фӕлӕ скъолайы баиу кодтой, мӕ уын ӕндӕр нӕй, мӕ разы стут ахӕм Мӕнӕ ку байгон кодтам фарастан рази, гъеуӕд нӕмӕ ӕрбацудӕй аст сувӕллони. Нур ба нӕмӕ ес фондзӕмӕ дуинсӕй. Кӕд гъӕуи цӕргути зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, уӕд нӕмӕ уал хатти фулдӕр цӕмӕн фӕцӕй мадта сувӕллӕнттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ разынцӕ. Ома скъоламӕ рӕвдауӕндон иумӕ кӕй сты, уымӕй разы сты Мустыздӕхы цӕрджытӕ. Ӕппынӕй бӕсты фыццагдӕр ахӕм гӕнӕн нӕ уыди. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ, зӕгъӕм, республикӕйы дӕр нӕ уыди 10 милуаны хъуыди. Сӕвӕрдтой кӕддӕр проекты дӕр рӕвдауӕндон саразын Мустыздӕхы скъолайы, фӕлӕ йын хъуыди 10 милуанӕй фылдӕр. Мӕнӕ гъер ацы проектмӕ гӕсгӕ нӕ районы ахуырады сӕргълӕууӕг Къорнаты Вадим уый тӕккӕ оптималондӕр вариант ссардта мӕнмӕ гӕсгӕ. Скъолайы кӕй байгом кодтой дыууӕ къорды. Хца кӕд уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕй, ӕмӕ уавӕрӕй афтӕ рахызтыстут. Гъо, рахызти ӕмӕ дзы бахъуыди ӕппӕтӕй 800 000 сомы. Мин сомы, ой, фехъуыстам. Ӕмӕ байгом кодтой. Оксана, куыдӕй ды дӕ хуымӕллӕджы рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг, нӕ? Ирон ӕвзаджы хъомылгӕнӕг. Ирон ӕвзаджы хъомылгӕнӕг, о. Сымах уыдыстут уый ныхмӕ, цӕмӕй хуымӕллӕджы рӕвдауӕндон баиу кӕной скъолаимӕ. Ма баиу кӕной, о. Хуымӕллӕджы рӕвдауӕндоны кусджытӕ тынг стох кодтой, цӕмӕй ма баиу кӕной скъола рӕвдауӕндонимӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй фӕстауӕрцгонд ӕрцӕуой, хицауад ууыл тынг архайы, фӕлӕ уый махмӕ гӕсгӕ мӕнӕ хуымӕтӕг адӕмӕн ницы пайда у. Мах куыд хъуыстам, афтӕмӕй дзы уыдзӕни нӕ куы баиу кӕной скъола рӕвдауӕндонимӕ, уӕд мах афтӕ Афтӕ йӕ бамбӕрстам мах. Хъомылгӕнджытӕ дӕр фӕкъаддӕр уыдзысты, кӕстӕр рӕвдауджытӕй дӕр сӕ бынӕттӕй фӕиппӕрд уыдзысты, куы баиу кӕной, уӕд. Ӕмӕ мах загътам, нӕ коллектив загътой, мах нырма цӕттӕ не стӕм скъоламӕ рӕвдауӕндон баиу кӕнынимӕ. Хорз, Оксана, ам нӕ ныхас чысыл фӕуромӕм, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ абон нӕ ныхасы сӕр у рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ иумӕ баиу кӕнынмӕ кӕй хъавынц, еу сӕ реформӕ. Нӕ ныхасы сӕр у уый. Дзурӕм, разы чи сты, уыцы хъӕутӕ, йӕ ныхмӕ чи сты ацы реформӕйы, уыдоныл дӕр дзурӕм. Дыгуры районы минӕвӕрттӕ сты ам, Алагиры районы, стӕй Рахизфарсы районы. Ӕмӕ дарддӕр уыдон ныхас кӕнӕм. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм чысыл видео ӕрмӕгмӕ. Уым уыдзӕни, уым уыдзӕни Фиййагдон ӕмӕ Рассвет хорзыл нымайынц ӕви ӕвзӕрыл ацы хъуыддаг? Табуафси бакӕсдзыстӕм не рмӕгмӕ, фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Ирыстоны бирӕ хъӕуты иу кӕнынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ. Дыууӕ азы размӕ Фыййаджыбылы фӕзынди, рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм рӕвдауӕндон. Ӕмӕ уый дӕр скъолайы байгом кӕнын бахъуыди. Уӕвгӕ, иу бӕстыхайы кӕй сты ахуырдзаутӕ сабитимӕ, уый сӕ никӕй хъыгдары. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы ахуырады хъуыддаг дӕр нӕ къуылымпы кӕны. Йе раст куы зӕгъон, уӕд мах бирӕ ивддзинӕдтӕ нӕ федтам. Куы баиу стӕм, уӕдӕй нырмӕ, уымӕн ӕмӕ куыдӕй загътон, афтӕмӕй стӕм иу бӕстыхай, нӕ хӕринаг иу ран конд цӕуы, иннӕ хабӕрттӕ дӕр уыд афтӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст дзы цы ивддзинӕдтӕ раиртӕстам, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Ир нӕ сывӕллӕттӕ чи сты рӕвдауӕндоны, уыдонӕн арӕхдӕр у сӕ бон скъолайы скъоламӕ цӕуын, ахуыргӕнджыты уынынц ӕмӕ сыл ахуыр кӕнынц. Рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ иу бӕстыхайы кӕй сты, уый хорз йеддӕмӕ ӕвзӕр нӕу. Арӕх кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц. Ӕрӕджы фӕллойы урочы сабиты бандӕттӕ бацалцӕг кодтой хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ныййарджытӕ дӕр ӕвзӕр цӕстӕй нӕ кӕсынц ацы хъуыддагмӕ. Фыййаджыбыл рӕвдауӕндонмӕ цӕуы 46 сывӕллоны. Бынат дзы алкӕмӕн дӕр фаг кӕны, фӕлӕ кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ уавӕртӕ сты къуындӕг. Мӕнӕ баиу стӕм уый тыххӕй мӕнӕ цыдӕр стыр къуылымпыдзинӕдтӕ ахӕмӕй ницы иртасын, уӕлдайдӕр куыдӕй зӕгъон, мӕнӕ кӕд раздӕр скъоламӕ цыдыстӕм ӕмӕ мӕнӕ иу табугӕнӕгау баххуыс ма нын кӕнут истӕмӕйты, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд ӕртӕккӕ ноджы кӕрӕдзиуыл ну, баст стӕм, уӕддӕр нын хорз ӕххуыс кодтой, ныр та ноджы кӕрӕдзиуыл тынгдӕр баст стӕм, мӕнӕ куыд методикон хабарӕй, куыд мӕнӕ уынут нӕ алыварс цы ис, уыдонӕй дӕр нын ӕххуыс кӕнынц. Фӕлӕ уавӕр ӕндӕр у сыхаг хъӕу Рассветы. Фарон дзы быцӕу рауади. Ӕрыдоны районы администраци сфӕнд кодта хъӕуы скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон баиу кӕнын. Скъолайы ахуыр кӕнынц ӕрмӕст фараст сывӕллоны, афтӕмӕй та дзы бынат ис 200 ахуырдзауӕн. Рӕвдауӕндоны та ис 17 сывӕллоны, фӕлӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадоны кусджытӕ ӕмӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ уыцы хъуыды нӕ фӕцыдис. Загътой, гас хъедтӕ нӕ зон хабӕртты, фӕлӕ афтӕ загътой, что скъола садзы кӕныс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иу кӕрты мидӕг уӕвгӕйӕ, ацы мах против не стӕм, скъола сад уави, наоборот, сад скъола сӕндӕрӕй скъола, не? Факт то, что иу кӕрты мидӕг уӕвгӕйӕ, ацы здание куы ауӕйласой, уӕд мӕнӕ скъолайы вообще дӕр нал уыдзӕни, даже кӕм хъазой сывӕллӕттӕ, уый дӕр нӕ уыдзӕни. Кӕцыдӕр сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг цӕуынц сыхаг хъӕуты скъолатӕм, уымӕн ӕмӕ дзы ахуыргӕнджытӕ фаг нӕй. Рассветы хъӕуккӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕддӕр скъолайы ахуыр кодта 70 сывӕллоны, фӕлӕ уавӕр аивта 2007 азы. Уӕд ахуыргӕнӕндон скодтой астазон. Хистӕркъласонтӕ та Ӕрыдоны скъоламӕ арвыстой. Уыцы рӕстӕг фӕкъаддӕр сты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Дыууӕ ахуыргӕнӕндоны баиу кӕныны хъуыды администраци афтӕ бамбарын кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ бӕстыхайы тынг зындарӕн у. Фӕлӕ хъуыддаг лыггонд ӕрцыдис, адӕм Битарты Вячеславимӕ куы фембӕлдысты, уӕд. Ӕмӕ ныр рӕвдауӕндонмӕ скъола баиу кӕныны хъуыддаг фӕсыкк ис. Бауынаффӕ кодтой хъӕу ӕмӕ ныффыстам писмо нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Стӕй ма ссыдыстӕм телевиденимӕ дӕр. Хъуыддагмӕ каст ӕрцыди ӕмӕ баззади скъола дӕр йӕхи бынаты ӕмӕ рӕвдауӕндон дӕр йӕхи бынаты. Администрацийы зӕрдӕ ӕвӕрынц, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр скъола ӕмӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕй иу дӕр йӕ куыстӕй кӕй нӕ фӕхаудзӕн. Кӕронбӕттӕн уынаффӕ дӕр ӕнӕбынӕттон цӕрджыты бафӕрсгӕйӕ нӕ рахӕсдзысты. Саулохты Лана, Гаглойты Сергей, Осетия, Ирыстон. Бакастыстӕм Ирасырмӕгмӕ, цыма мӕ фӕнды зӕгъын, телевизормӕ кастӕн, кӕд уӕ миййаг искӕмӕ ныййарджытӕн, мӕ ахуыргӕнджытӕм, хъӕуты цӕрджытӕ, районты чи сты, мӕнӕм чи кӕсы, уыдонмӕ у мӕ ныхас. Кӕд уӕм исты ныхас ис, зӕгъинаг уӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнын ацы фарстайы фӕдыл, уӕд та бафсер бадзурут не студийы телефонмӕ, мӕнӕ фехъусын кӕнут уӕ хъуыдытӕ. Сымахмӕ та куыд кӕсы, скъолатӕм рӕвдауӕндӕттӕ баиу кӕныны хъуыддаг хорз у ӕви ӕвзӕр? Табуафси ма нын бавгъау кӕнут уӕ зонындзинӕдтӕ дӕр, стӕй уӕ хъуыдыты дӕр. Таймураз, мӕнӕ Рассвет быцӕу систой, зӕгъгӕ, нӕ фӕнды, цӕмӕй баиу уа скъола дӕр ӕмӕ рӕвдауӕндон дӕр, кӕд дзы афтӕ бирӕ сывӕллӕттӕ нӕй, уӕддӕр. Зӕгъӕм, Ольгинскӕйы та скъолайы дӕр ӕмӕ рӕвдауӕндоны цал сывӕллоны и? Нӕм скъолайы ис 332 сывӕллоны, рӕвдауӕндон нӕм ис Аз райдиан нӕм уыдис 98 сывӕллоны, фӕлӕ дзы фондзӕй фӕстӕмӕ ныффыстой заявлениетӕ, ома нӕ сӕ кӕндзысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы фыст цы 92 сывӕллоны. Уый гыццыл нӕу хъӕуӕн. Мӕ уӕ ир зӕгъӕм, дзырдӕн зӕгъӕм, баиу кодтой. Уӕд куыд скъолайы сын бынат фаг уыдаид? Ӕмӕ куы сӕ иу кӕной, уӕддӕр уыцы хъуыдыимӕ сӕ кӕд нӕ иу кӕнынц, ӕмӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ ацӕудзысты, зӕгъгӕ. Скъолайы сын бынат нӕй сывӕллонӕн, ома ахӕм уавӕртӕ дзы нӕй, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уым уой. Кӕрӕдзимӕ хӕстӕг сты, фӕндаджы сӕрты сты ӕмӕ сӕ ома уырдӕм Ома нӕу юридикон ӕгъдауӕй, нӕ? О, та бынӕттӕй алчи йӕ бынаты баззайдзӕн, афтӕмӕй кусдзӕн, зӕгъгӕ. Йе уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, сымахӕн уыцы къуылымпыдзинадмӕ, уыцы хъуыддаг уӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди ӕрмӕстдӕр, кӕд ӕй раст бамбӕрстон, уӕд нӕ, скъолайы разамынд ахуыргӕнджытӕ рӕвдауӕндоны методикӕ бынтон хорз кӕй нӕ зонынц ӕмӕ дзы ахуыры къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй ӕрцӕудзӕн, уый тыххӕй? Фыццаджыдӕр уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ скъолайы кусӕг цӕмӕй рӕвдауӕндоны куса, уый тыххӕй дӕр ӕй цыдӕр курстӕ ацӕуын хъӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй цыдӕр зонындзинӕдтӕ базона ноджы тынгдӕр, цӕмӕй рӕвдауӕндоны ма уымӕй фӕстӕмӕ куса, скъолайы фӕстӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр дзӕгъӕлы нӕу, уымӕн ӕмӕ уый ӕндӕр, уӕддӕр йӕ куыст ӕндӕрхуызон арӕзт у. Сывӕллӕттимӕ Уым та ӕндӕрхуызон скъоладзаутимӕ та бынтон ӕндӕрхуызон ӕмӕ цӕмӕй уыцы цалхыл слӕууай, уый тыххӕй дӕр рӕстӕг рацӕудзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ кӕм сывӕллӕттӕ къаддӕр куы уой, ӕвӕццӕгӕн, раздӕр слӕудзысты уыцы цалхыл, фӕлӕ фылдӕр куы уой, уӕд та мӕнмӕ гӕсгӕ зындӕр уыдзӕни слӕууын. Мӕ базонын уыцы зонындзинӕдтӕ дӕр, цӕмӕй рӕвдауӕндонмӕ дӕр ма кӕсай, уый тыххӕй. Стӕй дзы Цыдӕр кусджытӕ дӕр ма дзы сӕ бынӕттӕй дӕр фӕхаудзысты, уымӕн ӕмӕ скъолайы ӕмӕ садикы иу кусӕг куы уа, уӕд дзы уым дӕр и кусӕг, уым дӕр ахӕм кусӕг, ӕмӕ уыдонӕй иу уже нал хъӕудзӕни, ӕмӕ уый дӕр йӕ бынатӕй фӕхаудзӕни. Афтӕ. Уымӕ уыцы йедтӕ дӕр дзы ӕмӕ ныртӕккӕ ахӕм уавӕрты сты ӕмӕ адӕм сӕ куыстыл хӕцынц, ӕмӕ уый дӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, цӕмӕй уый дӕр уа. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ Совет Союзы скъола цы скъола радта, мӕ цы зонындзинӕдтӕ лӕвӕрдта сывӕллӕттӕн, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ёмӕ хуыздӕр ӕртӕккӕ дӕр нӕй, ӕмӕ цӕмӕ цы ивӕм, уыдонмӕ нӕ цӕуыннӕ раздӕхӕм, фӕлӕ ма цы мах уымӕй дарддӕр дарддӕр цӕмӕ кӕнӕм. Ӕцӕгӕн ӕй уыдон дӕр ӕмбӕрстой, рӕвдауӕндон хъуамӕ хицӕнӕй уа, скъола та хицӕнӕй уа. Хорз, цы хъуыды кӕныс ды, Бела, ацы ныхӕсты фӕдыл? Куыд у афтӕ? Рацӕгъуй Таймураз мӕнӕ гъенур куд скъолай директорӕй косун, уӕд уоми ӕндӕр методикӕ ес мӕнӕ рӕвдауӕндони цӕмӕй косун, уой туххӕй. Скъолай ӕндӕр еухатт зонетӕ, что ӕндӕр программитӕ, ӕндӕр методикӕ. Ма ӕз ӕнӕмӕнгӕ куддӕриддӕр мӕ ферветунцӕ институтмӕ, уӕд алкӕддӕр фӕццӕуинӕ. Ма рӕвдауӕндони был дӕр институтмӕ мӕнӕ горӕтмӕ, нӕхе Дзӕуӕгигъӕуи горӕтмӕ. Ма рацӕуинӕ еци курситӕ. Ӕрмӕстдӕр мин фӕндуй ну ардигӕй цӕун дӕр нӕ гъӕуй, фал цӕмӕй мин уоми дӕр уа рӕвдауӕндони мӕхуӕдевӕг. Мӕнӕн мӕ расписание, межштатное расписание уоми нӕййес. Хестӕр воспитатель дӕр мӕнӕ старший ке фӕххонунцӕ воспитатель, методист дӕр мин си нӕййес. Ма хеуомӕ гӕсгӕ мин хо минкъий еунӕг дӕр мин ес еунӕг завуч, ма хеуомӕ гӕсгӕ. Ома дын зындӕр у. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ Таймуразы хъуыды та Советон Цӕдисы скъолайы системӕ куыд уыди рӕвдауӕндон хицӕнӕй, скъола хицӕнӕй, уымӕн дзы ӕмбал нӕй. Ма гъенур ӕвӕццӕгӕн ӕнӕмӕ есгъӕй рӕвдауӕндон дӕр адтӕй, нӕ ма сӕ еумӕ кӕнунмӕ гъавунцӕ. Махӕн ба еу хатт ма зӕгъун, махмӕ нӕ гъӕумоси зӕхи некӕд адтӕй рӕвдауӕндонӕ. Ма гъеумӕ гӕсгӕ ба мах зӕрдӕмӕ уодта ниййергутӕмӕ цӕуй уой туххӕй ӕма гъенур еу гъӕуӕй иннӕ гъӕумӕ ӕз мӕхе сувӕллӕнтти дӕр Николаевскмӕ ласинӕ. Ма гъенур мӕ рӕстӕги ку адтайдӕ, уӕд сӕ ӕнӕмӕнгӕ равардтайнӕ нӕхе скъолай рӕвдауӕндон. Бела, уый практикӕ уын самоны уый нӕ цард, фӕлӕ уӕд нӕуый дӕхи хъуыды куыд у? Советон Цӕдисы ахуырады системӕ хуыздӕр у ӕви ныртӕккӕ цы рацарӕзтытӕ цӕуынц, уыдон цардӕн хуыздӕр фидауынц цардыл ӕмӕ аккаг аргъ сын скӕнын хъӕуы? Ма уӕддӕр нимӕнӕ нур ци нӕуӕг ивддзийнӕдтӕ ес, еуонӕмӕ гӕсгӕ гъӕуама косӕн ӕгас ахурадӕ дӕр. Ома цы ивддзинӕдтӕ нын кӕнынц, уыдон хъуамӕ райсӕм ӕмӕ сыл кусӕм. Хорз у, ӕвзӕр у, уӕддӕр размӕ цӕуӕм. Зын мын ӕй у Хорз, тӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах цыбыр ӕрмӕгмӕ, видеоӕрмӕгмӕ. Уый та у Алагирӕй. Цавӕр системӕ дзы и, уым та куы йӕм бакӕсӕм, уӕд ӕй бамбардзыстӕм ӕмӕ йыл аныхас кӕндзыстӕм. Иу кӕрты фӕлӕ хицӕн цары бын. Ацы аз январы Алагиры кусын райдыдта ног рӕвдауӕндон. Арӕзт ӕрцыд нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Дыууӕуӕладзыгон объект йӕхи аппӕрста фӕндзӕм скъолайы кӕрты. Рӕвдауӕндонмӕ цӕуы 130 сабийы. Рӕвдауӕндон скъолаимӕ иу бӕстыхай кӕй нӕй, уым ӕз уынын ӕрмӕст хорздзинад. Уый дзуапп дӕтты санитарон ӕмӕ ахуырадон домӕнтӕн. Сывӕллӕттӕн хӕлд нӕ цӕуы сӕ боны фӕтк дӕр. Рӕвдауӕндоны ма ис сывӕллӕттӕн алы бӕрӕгбӕттӕм ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕм хи костюмтӕ хуыйыны ӕмӕ декорациты кӕныны фадат. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ сывӕллӕттӕн сӕ костюмты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр уыдзӕн, ӕмӕ уӕд ныййарджыты тыхсын нал хъӕудзӕн, сӕ сабитӕн сӕрмагонд дзаумӕттӕ кӕм ссардзысты, ууыл. Сывӕллӕттӕн сихорӕй сӕ тӕккӕ фынӕй афон вӕййы. Скъолаты та нырма фӕцӕуынц ахуыры рӕстӕг фӕцӕуы нырма скъолайы ӕмӕ уыцы дзӕнгӕрӕгы хъӕр мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты хъыгдаргӕ дӕр кӕны, стӕй дзы бынат дӕр дзы нӕй уыйбӕрц. Ёсы иунӕг агъуысты сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ ацы рӕвдауӕндон нӕ районы аразын куы байдыдтой, уӕд махӕн тынг ӕхсызгон уыд. Афтид нӕ район нӕ, фӕлӕ ӕппӕт республикӕтӕ, фӕлӕ ма йӕ мӕнӕ фӕндзӕм скъолайы ӕмкъул куы рывӕрдтой йын йӕ бындур, уый та нын уӕлдай ӕхсызгон уыдис. Иу ахуырадон комплекс байгом кӕныны стыр ахадындзинад кӕй ис, ууыл куыстуаты сӕргълӕууӕг дызӕрдыг нӕ кӕны. Йӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай тынг цӕуы, скъолайы ӕмӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕ ӕппӕт фарстатыл дӕр иумӕ кӕй фӕныхас кӕнынц, уый. Рӕвдауӕндон куы уа мӕнӕ зӕронд скъолайы, уӕд сӕ уавӕртӕ къуындӕг уыдзысты. Цас хъӕуы бавналӕнтӕ, уыйбӕрц нӕ уыдзӕни. Кӕм стылдӕр сывӕллӕттӕ сӕ хъӕр райхъуысдзӕн, кӕм дзӕнгӕрӕджы хъӕр райхъуысдзӕн. Хи бӕстыхай та уымӕн хорз у, ӕмӕ сабийӕн йӕ миддуне хъӕздыг кӕнынмӕ хицӕн хайады ис ахӕм уавӕртӕ: дохтыр, логопед, психолог хибарӕй куыд акуса, ахӕм сывӕллӕттимӕ, уый. Цӕмӕй скъола дӕр ӕмӕ рӕвдауӕндон дӕр хицӕн бӕстыхайы, фӕлӕ иу кӕрты уой, ахӕм дӕнцӕг Алагиры районы нал ис. Йӕ кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы хъуыддаджы сӕ хъул сах абад. Саулохты Лана, Дедегкаты Сергей, Хуыбаты Хъазыбег, Осетия, Ирыстон. Иу та нӕ зынаргъ ӕмбӕлтты Алагирӕй, Табафси фӕндзӕм скъолайы, ома дзы куыд у скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон сты иу кӕрты, иу бӕстыхайы, ис сын иу сӕргълӕууӕг, фӕлӕ хицӕнтӕй сты, мӕнӕ здани кӕй фӕхонынц, нӕ хицӕнӕй скъола лӕууы, хицӕнӕй та рӕвдауӕндон. Хуымӕллӕджы дӕр афтӕ, нӕ скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон хицӕнӕй, фӕлӕ зӕгъыс, сымах уӕддӕр нӕ бафӕндыди, цӕмӕй уын иу хицау уа. Бӕлвырддӕр ма нӕ зӕгъ, Оксана, цӕуыннӕ? Йӕ ӕвӕрццаг хабӕрттӕ сӕ мидӕг сты ирӕцы хъуыддагӕн. Ӕппӕрццаг хатыр. Махӕн дӕр афтӕ загътой. Скъоламӕ рӕвдауӕндон баиу кӕндзысты мӕ сабитӕ ацӕудзысты скъоламӕ. Мах дӕр нӕ фыццаг дӕр загъд уыдис уый, бон фӕтк та куыд уыдзӕни сывӕллӕттӕн. Сывӕллӕттӕ райсомӕй ӕрбацӕуынц, сӕ ну, хӕрынц, иу, фӕлӕ сын улӕфты рӕстӕг куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд скъолатӕй тӕккӕ змӕлдӕй вӕййы. Мӕнӕ фыццаг фарста дӕр уый уыдис махӕн. Мӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, скъолайы, дам, нӕ уыдзыстут, фӕлӕ мах цӕмӕндӕр уыцы ныхӕстӕ нӕ бауырныдтой. Уый тыххӕй ма алыхуызон хъуыстам, писмотӕ ныффыстам ӕмӕ нӕм министрадӕй дӕр ӕрцыдысты, сбӕрӕг нын кодтой нӕ уавӕртӕ дӕр. Нӕ рӕвдауӕндон иу гыццыл. Рӕвдауӕндоны цал сывӕллоны? 160 нал сты. Гыццыл нӕу уый? Уый тыххӕй ма бирӕ ныййарджытӕн сӕ бон фидын нӕу. Мӕ цалдӕр сывӕллон нӕ ацыдис нӕ рӕвдауӕндонӕй, уый тыххӕй ныффыстой заявленитӕ, сӕ бон нӕу. Уый тыххӕй мӕ куыст дӕр нӕ хъӕуы. Ахӕм диссаджы цард нӕ кӕнынц ныртӕккӕ бирӕ хъӕутӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕттыл ахӕцыдысты ӕмӕ ацыдысты. Нӕ рӕвдауӕндон цалцӕггонд ӕрцыди йӕ йӕ крыша, йӕ цард нын тынг хорз бацалцӕг кодтой. Гыццыл цыдӕртӕ ма хъуагдзинӕдтӕ нӕм ис, ӕндӕр ницы хъуаг у, цӕмӕй йӕ ӕрӕхгӕной мӕнӕ скъолаимӕ баиу кӕной. Алчидӕр йӕ куыст зоны, йӕ куыст кӕны, сӕргълӕууӕг дӕр нын ис. Сывӕллӕтты тыххӕй кусӕм. Ма ермӕ ахӕм хъуыддаг дӕр, Оксана, зӕгъӕм, уӕ иу кӕнынц, нӕ? Уӕд афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕй кӕйдӕр йӕ куыстӕй фӕхауын кӕндзысты, ӕмӕ уӕд хъӕуккаг адӕймагӕн та куыст ссарын? Уый тынг ахсджиаг фарста у. Уый тыххӕй мӕ хъӕуы ныртӕккӕ куыст ссарын тынг зын у. Ис нӕм скъола, скъолайы ахуыргӕнджытӕ, ис рӕвдауӕндон, хъомылгӕнджытӕ дзы кусынц, амбулатори нӕм ис, уым дӕр дохтыр ма медицинон хотӕ дзы ис. Ер дарддӕр нӕ хъӕуы ер махӕн уыдон сты вазыгджындӕр хабӕрттӕ ӕмӕ уым кусынц. Ер хъомылгӕнӕг дӕр куы фӕхауӕццаг уа йӕ куыстӕй, хӕринаггӕнӕг дӕр, уӕд алкӕмӕн дӕр бинонтӕ ис ӕмӕ бинонты дарын хъӕуы ныртӕккӕйы зын рӕстӕджы. Тимина, зӕгъӕм, сымахӕн Дигорайы ахӕм уавӕр радтой, ӕмӕ уӕ бон у рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ баиу кӕнын. Нӕ ныхасы разӕй афтӕ загътай, мӕхицӕн ӕй сты. Искӕй зӕрдӕмӕ сӕ ӕхсайдта, зӕгъӕм, мын ацы рӕвдауӕндон ацы скъолаимӕ баиу кӕнӕм, зӕгъгӕ, ныхас цыди 2010 азы Уӕртӕ уӕ рацарӕзт куы райдыдта, еудӕй нырма? Нӕ нӕм уыди ахӕм фарста, никуы уыди ахӕм фарста ӕвӕрд. Махӕн нӕ рӕвдауӕндонтӕ сты проекттӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд. Ӕмӕ дзы нӕ уыди ахӕм, стӕй скъолаты ахӕм бынӕттӕ дӕр нӕ уыди, ӕмӕ дзы рӕвдауӕндон байгом кӕ, зӕгъгӕ, кӕмдӕрты. Мӕнмӕ уый хорз дӕр нӕ кӕсы, Алы, мӕнӕ куыд загътой раздӕры дон, алы рӕвдауӕндон хъуамӕ хицӕнӕй уа. Йӕ уавӕртӕм гӕсгӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ алы группӕйы дӕр, йе алы къорды дӕр сывӕллон хъуамӕ иу уа хӕрын бынат дӕр, стӕй хъомыладон куыст кӕнынӕн дӕр бынат, хъазынӕн дӕр бынат, ӕмӕ уыдонӕн та хъӕуы кӕйдӕр загъдау бынӕттӕ, стырдӕр бынӕттӕ. Мӕнӕ скъолаты ахӕм уавӕртӕ нӕ уыди. Тренер Мустыздӕхы уым уый тӕккӕ оптималондӕр уавӕр уыдис, ӕндӕр хуызгӕнӕн дӕр ын нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ дзы ис ӕдӕппӕтӕй дыууӕ къорды. Мӕ уыдонӕн хицӕн рӕвдауӕндон скӕ, ӕмӕ йыл бахардз кӕ 10 милуаны, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕ уыди. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ мах быныдзух нӕ сывӕллӕттыл фӕстауӕрц кӕнӕм, нӕ? Фӕлтау ӕндӕр цыдӕр куыстуӕттӕ ӕмӕ кафетӕ ӕмӕ цыдӕр ӕндӕр хабӕрттӕ гом кӕндзыстӕм стыр спортивон комплекстӕ. Спортивон комплекс тынг хорз у. Фӕлӕ кӕм нӕ хъӕуынц, уыцы ӕгӕр дынджырдӕр скӕнынц. Ам та сывӕллӕттӕ хъуамӕ къуындӕг уавӕры кӕрӕдзи сӕрты гӕппытӕ кӕной. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, программӕ комӕй-коммӕ дарддӕр кӕны йӕ куыст. Абон ныхас кӕнӕм рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ скъолатӕ баиу кӕныны хъуыддаг хорз у ӕви нӕ, цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ сӕмбӕлӕн ис ӕмӕ сӕ бахизӕн куыд и. Ныртӕккӕ мах аныхас кӕндзыстӕм администрацитӕн сӕ бон сахадын куыд у уыцы хъуыддагыл, цӕмӕй рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ хицӕнӕй баззайой, стӕй сӕ бон сахадын у ӕви нӕ. Райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, суадагӕй. Ольга, куыд зӕгъдзынӕ? Дзырдӕн зӕгъӕм, нӕ уый иу стут, нӕ? Фӕлӕ уӕ бафӕндыди, цӕмӕй уыцы уавӕр ма рцӕуа, уыцы хъуыддаг ма рцӕуа? Мӕн иууылдӕр бафӕндыди нӕ уыцы мӕнӕ ӕртӕккӕ раст загътой, сывӕллӕттӕн сӕ фынӕй афон у, уыцы афон скъоладзаутӕ гӕбар-гуыбур кӕнынц Стӕй хъӕуы мидӕг ӕртӕккӕ тынг зын уавӕр и. Куыст нӕй ӕмӕ сӕ куы баиу кӕной, например, сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусджытӕ куы фӕхауӕггаг уой сӕ куыстӕй, уӕд ёй уыцы адӕймаджы цур цӕсгомӕй хъуамӕ ӕрлӕууай, уӕд Уый у. Тынг зын у ссарын хъӕубӕсты куыст. Сымахӕн уый у? Нӕуи махуӕттӕн, ну, скъолайӕн мӕнӕ куыд радзырдтон, афтӕ скъолайы иу хайы. Мӕнӕ куыд загътой, сывӕллӕттӕ уыйбӕрц нал ис, уӕд ма сӕ мӕнӕн дӕр хъӕутеттӕм дӕр аласынц, Алагирмӕ фӕласынц чидӕртӕ сӕ скъоладзауты. Бынат рӕвдауӕндоны бынат къуындӕг у, мӕнӕ мӕнӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг куы уыди, уӕд ӕй федта, что къуындӕг у, уый мӕнӕ ӕрырвыста уже проект конд дӕр ис, цӕмӕй йӕм бафтауой. Мӕнӕн махӕн ӕртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр хуыздӕр гӕнӕн нӕй. Ӕхца фаг кӕй нӕй, уый тыххӕй ног рӕвдауӕндон ничи сараздзӕн, нӕдӕр суадагӕн, нӕдӕр мустыздӕхӕн, ӕмӕ цы и, ууыл цин кӕнут, уым афтӕ уайы. Зӕгъут-ма, Таймураз, рӕвдауӕндоны кусджытӕн ӕхца цӕуы районы муниципалитетӕй? Скъолайӕн дӕр, районӕн дӕр мӕнмӕ сӕ ном Сеулайы муниципальное образовательное учреждение, ома уыдон сты Уыдон сын дӕттынц мызд дӕр, алы уавӕртӕн дӕр хца цӕуы. районӕй. Зӕгъӕм, уӕддӕр загъта район, нӕ баиуӕй кӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕд уыцы фарста сымахӕн уӕхи бон алыг кӕнын у ӕви уӕ ахуырады министрады ӕххуыс дӕр бахъӕудзӕн ӕмӕ уын уый цӕмӕйдӕр баххуыс кӕндзӕни? Ну, цӕмӕй нын баххуыс кӕндзӕн, уый нӕ зон, фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ закъон куыд зӕгъы, афтӕ дӕр уже закъон дӕр уыцы бартӕ нал дӕтты хъӕуӕн. Кӕд ма знон лӕвӕрдта уыцы бартӕ, мӕ хъӕуы бафарстой, мӕ хъӕуы цы хъуыды и, уымӕ хъуыстой, ныртӕккӕ уыцы закъон уыцы бартӕ дӕр нал дӕтты. Уымӕн ма дзы фыст ис При реорганизации ликвидации учитывается мнение жителей села в сельское поселение. О, мнение. Уыцы мнение дӕс адӕймаджы загътой, вессӕдӕ адӕймаджы загътой. Иу адӕймаг дӕр ӕй зӕгъдзӕни, ӕз зӕгъдзынӕн, дӕлӕ уый афтӕ хъуыды кӕны. Иннӕ дӕстӕн иннӕ хуызӕн хъуыды кӕнынц, уымӕ мах уже нал кӕсӕм. Фӕлӕ уӕддӕр Ирӕ ацы хъуыддаджы нӕ адӕмы ахӕм уавӕрты куы сӕвӕрынц, мӕнӕ ахӕм закъон рази, зӕгъгӕ, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, цыма ууыл ӕрлӕууын нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ адӕмы цы хъуыдыйы мӕ куыд хъуыды кӕнынц, хъуамӕ уый хӕццӕ кӕной. Закъон у Уӕрӕсейы закъон, уый алчидӕр ӕмбары, уый Уӕрӕсе рауагъта, фӕлӕ мах нӕ бынӕтты хъуамӕ афтӕ бакусӕм, цӕмӕй уыцы закъон ныхмӕ дӕр ма цӕуӕм, фӕлӕ куыд хуыздӕр у, уӕддӕр дзы иомӕй спайда кӕнӕм. Цӕуыннӕ мах ам цӕрӕм, район дӕр нӕ хицауад дӕр адӕмы хсӕн вӕййынц, уыдон дӕр ӕй хъуамӕ ӕмбарой. Ӕнӕ хъӕуты бафӕрсгӕйӕ, уый уӕддӕр нӕй афтӕ кӕнӕн, уыдон дӕр адӕм сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон дӕр ууыл хъуыды кӕндзысты. Мӕнмӕ закъоны ныхмӕ дӕр дзы нӕ цӕуыс. Афтӕ куы ахъуыды кӕнай, хъӕуы куы бафӕрсай, ӕмӕ бӕлвырдӕй куыд хъуыды кӕнут, ӕрӕмбырд ут мӕ ахӕм уынаффӕ рахӕссут, зӕгъгӕ, уый дӕр закъоны ныхмӕ нӕу. То ӕмӕ закъон дӕр афтӕ зӕгъы. Фӕлӕ куы бафӕнда, уӕд ныхмӕ куы ацой, уӕд уже уыдзӕн скӕнӕн иннӕрдӕм дӕр, уымӕ гӕсгӕ. Ир Таймураз Рахизфарсы районы та раздзоджы уавӕр куыд у, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Бакӕсӕм сӕм ма не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Ацы лӕппутӕ згъорынц скъолайы къӕридоры. Уыцы рӕстӕг агъуыстытӕ иуы фынӕй кӕнынц сабитӕ. 2015 азы Раздзоджы скъолайы байгом кодтой рӕвдауӕндоны къорд. 2015 году. Районы администраци уынаффӕ рахаста хъӕурӕвдауӕндон сыхгӕныны тыххӕй, йӕ бӕстыхай хӕлӕццаг уавӕртӕм кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ. Скодтой ног рӕвдауӕндон саразыны сметӕ. Ӕхцайы бӕрц рауади 5 милуан сомы. Хъӕуӕмбырды та рахастой уынаффӕ скъолайы алы кары сабитӕн сӕрмагонд къорд саразыны тыххӕй. Уый хӕрзты та слӕууыдаиккой иу милуан ӕмӕ ӕрдӕг. Ахӕм реорганизаци пайдайӕн у, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты хъомылад ӕмӕ рӕзтмӕ кӕсӕм нӕхӕдӕг, ома скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Стӕй адаптацион процесс дӕр ӕнцондӕрӕй ацӕуы ӕмӕ скъоламӕ фыццаг къласмӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц цӕттӕйӕ. Афтӕмӕй скъолайы фыццаг уӕладзыджы фӕзынд сывӕллӕтты къорд. Алы кары сывӕллӕттӕ дзы кӕй ис, уый нӕм диссаг фӕкаст ӕмӕ къорды хъомылгӕнӕджы бафарстам, семӕ куыст куыд цӕуы, уымӕй. Званоктитӕ нӕ ницы фӕхъыгдарынц, нӕ сӕ фӕхъусӕм. Ну, стӕй тынг хъахъхъӕнинаг сты, алцыдӕр тигътӕ дзы тынг бирӕ. Хуыссӕны тигътӕ, стъӕлттӕ иууылдӕр иу ран не сты. Мӕ сӕ уый тыххӕй тынг хъахъхъӕнын хъӕуы. Стӕй алыхуызӕн возраст кӕй сты, уый тыххӕй сӕ кӕрӕдзийы дӕр хъыгдарынц. Стылдӕр йӕ сӕ куы уаид помещени, хъазгӕ, хотя бы хъазгӕ кӕм кӕной, сын хицӕнӕй куы уаид. Ӕрдзы мын ай ам 20 сывӕллоны куыд хъазой. Мын дзы ацы гыццылимӕ. Дынджырты рауадзӕм ардӕм, гыццылтӕ та уым баззайынц. Хъӕуӕмбырды цӕрджытӕ сразы сты рӕвдауӕндон скъолаимӕ баиу кӕныныл, фӕлӕ уыцы хъуыддаджы алцӕмӕй дӕр разы не сты. Уыцы рӕвдауӕндоны уыцы иу агъуысты сты, нал ӕй хъуыды кӕнын, то ли 23 сывӕллоны. О. Уыцы 23 сывӕллонӕн уыцы гыццыл агъуысты, мӕнмӕ гӕсгӕ у гыццыл, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕ тӕлфаг сты. Дыууӕ азмӕ рдӕгӕй дзы уӕлӕмӕ сты ӕхсӕз азмӕ иууылдӕр. Алы Мӕнӕ гыццылӕй цӕгӕйдӕр дыууӕ азмӕ рдӕгӕй ӕхсӕз азы онг сты, еуцы иу агъуысты. Ныр дыууӕдзыд сывӕллонмӕ хъазын йеддӕмӕ ницы цӕуы. Ӕхсӕзаздзыд сывӕллон та уже цыдӕртӕ йын хъуамӕ амонай. Рӕвдауӕндон къорды къаннӕг агъуыстыты тыххӕй нын дзуапп радта Людмила Афанасьева, Рахизфарсы районы ахуырады, физкультурӕ ӕмӕ спорты фарстаты управленийы сӕргълӕууӕг. Уыцы агъуысты Санпинмӕ гӕсгӕ ис бынат 20 сывӕллонӕн ӕмӕ къорды алы кары сывӕллӕттӕ кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ сабиты ахуырадон процесс бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ арӕзт у. Хистӕртимӕ хицӕн кабинетты кусынц хъомылгӕнджытӕ, кӕстӕртӕ баззайынц къорды ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийы нӕ хъыгдарынц. Махмӕ гӕсгӕ ахӕм реорганизацийӕ ис бирӕ пайда. Скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон кӕй баиу сты, уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ иумӕ кусынц. Сӕ бон у интерактивон фӕйнӕгтӕй ӕмӕ компьютертӕй пайда кӕнын, спортивон залы ӕмӕ ныв кӕныны кабинетты та рӕвдауӕндоны сабитимӕ уроктӕ саразын. Скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон кӕй баиу сты, уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджытӕ иумӕ кусынц. Сӕ бон у интерактивон фӕйнӕгтӕй ӕмӕ компьютертӕй пайда кӕнын, спортивон залы ӕмӕ ныв кӕнын кабинетты та рӕвдауӕндоны сабитимӕ уроктӕ саразын. Федералон закъонмӕ гӕсгӕ рӕвдауӕндӕттӕ ис скъолатимӕ иу кӕнын, фӕлӕ цӕмӕй уыцы хъуыддаг конд ӕрцӕуа, уый тыххӕй дзы бирӕ юридикон домӕнтӕ ис. Уыимӕ, кӕд ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ уыцы ногдзинады ныхмӕ уой, уӕд сӕ бон у сӕ хъуыдытӕ ӕргомӕй дзурын. Къацты Иринӕ, Мӕхъиты Батырбег, Хуыбиаты Хъазыбег, Ирыстон ТВ. Уый та уын раздзоджы хабӕрттӕ нӕ ныййарджытӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуой, къуындӕг уавӕры кӕй сты, уый. Тиминӕ, цыма мӕ бафӕрсын фӕндыди, ахуырады министрады махӕн афтӕ загътой, ома, дам, скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ иу кӕнынц ӕви нӕ, уыдон сты районӕн сӕхи хабӕрттӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр нын нӕ радтой, ома цал скъолайы рӕвдауӕндоны сты махмӕ иумӕ, иугондӕй, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр сӕм нӕ уыди. Дзырдӕн зӕгъӕм, сымахмӕ ӕрхауди ахӕм бар, баиу кӕнӕм скъолатӕм рӕвдауӕндӕттӕ, уӕд цӕрджытӕ хъуыдымӕ хъусдзыстут? Ӕви федералон закъон куыд зӕгъа, афтӕ кӕндзыстут? Мӕнӕ Таймураз куыд загътай, афтӕ уый уыди федералон реформӕ, реорганизаци. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕкӕнӕн дӕр нӕ уыди, фӕлӕ Таймуразы загъдау, реорганизаци куы кӕнай, реформӕтӕ куы кӕнай, оптимизаци, уӕд ӕм лӕмбынӕгдӕр цӕстӕй ӕркӕсын хъӕуы, кӕимӕ йӕ кӕныс, уыдоны дӕр бафӕрсын хъӕуы. Администраци дӕр хъуамӕ цӕст ӕрдара уыцы хъуыддӕгтӕм, стӕй ныййарджытӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр цӕстӕй кӕсынц ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыдӕттӕм хъус ӕрдарын фӕхъӕуы тынгдӕр. Мӕнмӕ куыд байхъуыстон, афтӕмӕй мах районӕй, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр оптимизацигонд никӕм ӕрцыдис. Уымӕн ӕмӕ нӕдӕр Рахизфарс район сӕ бартыл хӕцынц ӕмӕ нӕ уадзынц скъолатӕм рӕвдауӕндӕттӕ баиу кӕнын. Махмӕ иунӕг рӕвдауӕндон ӕмӕ скъола дӕр иугонд не рцыдис, уый фыццаджыдӕр. Уымӕй уӕлдай ма не скъолатӕй иунӕг скъола дӕр ӕхгӕд не рцыдис. Сӕ агъуыстытӕ дӕр баззадысты, стӕй нӕм иунӕг ахуыргӕнӕг дӕр йӕ куыстӕй нӕ фӕхауди. Уый, уый мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз уавӕр у. Мӕ бон нӕу зӕгъын, ӕмӕ уыцы оптимизаци мах районӕн тынг зиан ӕрхаста, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ райдианы куы райдыдтой... Нӕу, дӕ бон зӕгъын нӕу зӕгъыс? Нӕу мӕ бон афтӕ зӕгъын. Уымӕй уӕлдай нӕ администраци дӕр, стӕй нӕ ахуырады сӕргълӕууӕг дӕр, уыдон иумӕ ныхас кодтой, ӕрӕмбырд кодтой директорты дӕр ӕмӕ Ам уавӕр бирӕ аразгӕ у районты сӕргълӕуджытӕй. Сӕргълӕуджытӕй. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм чысыл комментаримӕ райстам ӕй юристӕй. Цы кӕнын хъӕуы адӕмӕн ахӕм уавӕрмӕ куы рцӕуой, уӕд та бафси бакӕсӕм ӕмӕ та не студимӕ раздӕхдзыстӕм. 2012 азы фидаргонд федералон закъоны ахуырады тыххӕй фыст ис, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕндон рацаразынӕн йе та сыхгӕнынӕн фӕхъӕуы цӕрджыты уынаффӕ, уыцы хъуыддагыл разы кӕй сты, уый тыххӕй. Фӕлӕ ацы аз фыццӕгӕм май уыцы закъонмӕ ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыди ӕмӕ ныр ахуыргӕнӕндон ӕхгӕныны хъуыддаджы адӕмы хъуыдымӕ ис ӕрмӕст хъус ӕрдарын, ома ахуырадон объект ӕхгӕныны хъуыддаг фенцондӕр ӕмӕ фӕрогдӕр кодтой. Ахӕм рӕстӕг ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ зоной сӕ барты тыххӕй. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ куыстдӕттӕг ахуыргӕнӕджы кӕнӕ та рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕджы йӕ куыстӕй ацӕуын кӕны, афтӕмӕй та уый раст нӕу. Куыстдӕттӕг сӕвзӕрд уавӕры тыххӕй хъуамӕ рагацау фехъусын кӕна ӕппӕт кусджыты дӕр, йӕ кусӕджы сисынмӕ кӕй хъавы, уый тыххӕй йын хъуамӕ дыууӕ мӕйы размӕ зӕгъа. Ныййарджыты та ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы сӕ хъуыдытӕ хъусын кӕнын, хъуамӕ ӕвдисой сӕ граждайнаг цӕстӕнгас. Рӕвдауӕндон сыхгӕнынмӕ кӕй хъавынц, уый цас закъонон у, уый у сӕ бон сбӕрӕг кӕнын. Адӕм хъуамӕ ма тӕрсой ӕмӕ закъоны бындурыл тох кӕной сӕхи ӕмӕ сӕ цоты бартыл. Ер федтат нӕ, юристтӕ афтӕ зӕгъы, цыфӕнды куы уӕддӕр закъоны фӕзилӕн дӕр вӕййы, цӕмӕй адӕмы бартӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуой, уый тыххӕй. Рахизфарс район уӕхи активонӕй ӕвдисут, уый хорз у, граждайнаг цӕстӕнгас кӕй ӕвдисут, уый. Цавӕр ӕххуыс уӕ хъӕуы, дзырдӕн зӕгъӕм, районы администрацийы, цӕмӕй уыцы уавӕр ныртӕккӕ куыд у, афтӕ баззайа? Еро нырма ӕмбарынц ӕви уӕддӕр ӕппынӕдзух цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ вӕййы? Ӕмбарынц нӕ, уыдон дӕр ныхас кӕнынц, ӕрдӕр цӕуылнӕ сӕ баиу кодтой. Уымӕн ма адӕмимӕ дӕр ныхас кодтой. Район сӕрдар чи у, уый дӕр загъта, цом ныццӕуӕм ӕмӕ адӕмӕн ӕй бамбарын кӕнӕм, куыд уыдзӕни хуыздӕр, куыд уыдзӕни ӕвзӕрдӕр, радзурӕм ӕй, йӕ мидис цы у, цӕмӕй кӕнӕм, афтӕ ӕмӕ адӕм не сразы сты ӕмӕ уыдон дӕр загътой, ну, уадз ӕмӕ фӕстӕдӕр та ныхас кӕндзыстӕм уал ӕрмӕ адӕмимӕ, ӕмбарын ӕй кӕндзыстӕм ӕмӕ та исты уыдзӕни уӕдмӕ. Ома уый ууыл дзурӕг у, Таймуразы ма абон уал уыцы ныхас фӕурӕдтам, абон нал дзурӕм, фӕлӕ та йӕм ногӕй раздӕхдзыстӕм ӕмӕ та бацархайдзыстӕм. Йӕ баиу кӕныныл ӕрмауал ныхас кӕнӕм, зӕгъынц. Ӕрмӕ адӕмимӕ ныхас кӕнӕм, скъолаимӕ ныхас кӕнӕм, ӕмбарын ӕй кӕнӕм адӕмӕн, ома хуыздӕр уыдзӕнис, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый тыххӕй ӕрмауал уыцы хабӕрттӕ Бамбӕрстон, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ цы зӕгъынмӕ хъавӕм. Цӕрынӕн хорз уавӕртӕ цы хъӕуы нӕ уа, уым фӕсивӕд дӕр нӕ уыдзӕн. Уым цот нӕ кӕндзысты, скъолатӕм рӕвдауӕндӕттӕ ӕхгӕд кӕм цӕуынц, иу сӕ кӕм кӕнынц, уырдӕм каст хъуамӕ фыццаджыдӕр уа. Уымӕн ӕмӕ тӕссаг у, фидӕны цӕрӕн бынат кӕй сафтид уыдзӕн, уый. Афтӕмӕй хатдзӕгтӕ скӕнӕм нӕ ныхасӕн. Скъолатӕм рӕвдауӕндӕттӕ баиу кӕныны хорздзинӕдтӕ сты фӕстауӕрцгонд цӕуынц ӕхца, скъола дӕр рӕвдауӕндон дӕр ис. Сӕхи иумиаг специалисттӕ физкультурӕйы, музыкӕйы, фӕллойы кабинеттӕй пайда кӕнӕн ис рӕвдауӕндоны сабитӕн дӕр. Рӕвдауӕндоны фӕстӕ сывӕллӕттӕн ӕнцондӕр бацӕуын вӕййы скъоламӕ, куыд физикон, афтӕ психологон ӕгъдауӕй дӕр ӕппӕрццӕг хъуыддӕгтӕ. Специалисттӕ ӕнӕкуыстӕй баззайынц, иугонд ахуыргӕнӕндоны зындӕр у разамынд дӕттын. Кусджытӕн фӕфылдӕр вӕййынц сӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Къуындӕг бӕстыхӕйтты сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийы фӕхъыгдарынц. Иудзырдӕй, эксперимент цӕмӕ ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Ӕнӕдызӕрдыгӕй зӕгъӕн и, рӕвдауӕндӕттӕ скъолатимӕ кӕй иу кӕнынц, уыцы хъуыддаг хъӕуы нывыл кӕнын. Лыггӕнинаг фарстатӕ дзы нырма бирӕ ис. Уый программӕ комӕй-коммӕ нӕ ног фембӕлдмӕ хӕрзизӕр.